say if I wan collect paper, I go pretend collect. You look me like who you fit pretend for? You wey me test. You wey me test. I test you to know who the kind of, well, you come register, I ready to give you paper. Ah, ole mi wiwa. Ah, zaga. Now women wey dem dey collect paper for, dem be lazy youths. Woman wey e be say you born, you get your paper, you suffer, you turn to single mother because of documents. You come mumu come still carry one ozuo, born again. Wa wa zuo. Why you just school? Why you planning life for wase? Why bill every year? Plan your life, get your own be stead. Dey work towards passport before you think of say you wan marry. Any year, wa say the boy don collect paper, e don kawa. Make you go, make you just relocate, carry that pikin run, leave am. Me, I see as you go take get that paper now. Aro evoto. Aro evoto. Good morning, my love. Mona share this video. To who it may concern, I know why they talk to. I see one statement wey they send, come give me, say, he talk, say, I for pretend, follow that proud mommy. Well, he may na ge, ave, asukpa kanu wa mukiyani. Aya, awo yani ge me, eh? He may yeta. Una, I never even show anything. Una say I dey show myself for social media. Say, who get house? I never show my house. Una no worry. That house wey my friend say he be want to do hotel. She don change her. The land wey she wan lay foundation of hotel put now. She don get, she go show una today. Awa be you wawa. Ma wu wa ye gbe, me isu wa ni no ye. No mi 300 euro ya ri e social media, eh. 300 euro, ma se me ya de sheni ni re euro. 300 euro, ma se me ya pay insurance ni ibi moto me. 300 euro, ma se me ya take care of ibi me, eh. Why risk ni take ibi life for Liverpool la wa gbe ya? For now they talk, you no dey mention my name with your poor mouth. Before you talk my matter, you no get uro o. Uro. Before you talk my matter, you first go make you deal with fresh woman. Young woman, no dey talk, no use me dey make parable. 'Cause we say thing dey pay, we say thing dey pay. Nugwe ve gu we akpa, nugwe ebe ni agu we. Uri new. Make more money make pa ni are UK or ni are wo be. No ya bagbe ya are Spain. Do more mo to na no ya renew. Na ma go degbe. Even ame, when e be say if they comot for Dutchland, they no fit take care of themselves. Na dem dey, una dey use. Any man come mess with me, I no carry that pikin relocate for the country because I dey craze now. Aro epe gbogbo àwọn ẹgbẹ́ mi kò ní mi lámì ẹbí mẹ́. Wey you expect say you take am, you go scot free. Me mo egbe mi atebe yari epenu we. Ọmọ no mo egbe no ya bieri epenu we, wa mi ba wa hon. Okpe avenu je sponsor me ati Nigeria. Okpe avenu we je. O da wa lage, abi ye ka lage. Why we no fit to one? We to put we me so we gbe. Emi, I no be for boys. I be for men. 'Cause gbagba yan me hin. I know what to be social media ni na. Wa to bu wa en we, i me fa. I me fa. Ni na ro wa no. I na ro wa no. Odo agume gwa ni ha. Iwe sanka over my dead body because Agbera don't be stupid. Odu were. Imate, you are welcome. Good morning. So those of us who na dey talk say I collect paper for collect paper, I for pretend collect paper. Me, I no dey give my paper. E dey be no clear. If I give my paper, I no say yes, e worth am. Man, I no reason am, my brother. I turn single mother because of documents. All those of us who na dey talk say una for pretend collect paper. Una dey craze. Wame my story. E easy make person come Nigeria without no family. She go dey. If to say I wait for family, all the waka when I dey waka, I no waka. They go dey tell me say I dey come, I dey come. Ya repa, ya repa. Me mo get any me chena. If may God not let me back to them, I don't make name. Me make and anywhere I dey waka, they go for Nigeria. They go dey shout, "Proud mom, proud mom, proud mom, proud mom." Me give you one ole kin wazuo. Who have me? I try me, eh? Una no dey use me as parable. If una wan make use me as parable, ita. Wa una wey dey call woman ashawo. Wa if una see a correct ashawo, e ikwa ashawo ni na ya betu flat o. E ikwa ashawo ni no ya dagbe ya fi hanu pia. Are e beti dey single mother. Ni aya yi me fi hanu pia. Wa gbe o. Wa give me a sick, wa sick wo ni wey dey give condition say go bring 10,000 euro before I marry you. Na man carry me come Nigeria. Who was who? Ove mu me ate Nigeria no be with a kwa ticket o. Correct ticket. Who was who? Who was Zaka? Why ya me gie gbu wa? Ya no be una wife o. I no be etete o. Etete no wa mukia me and they no be mate. Yeah, thank God say una watch the video. Say I for pretend. Women, na me dey talk say una give my paper. If una know wetin una me na paper make me take single mother. I suffer for Panya when I come here. Come fight paper. Now I take turn single mother. I did mo do gbe wey no take gbe wey no take gbe mo sun we. As for my children, Azarinya now I go fix deposit yesterday. He go no Azarinya a Nigerian man. I go put am for deposit every year. 40, 40K go dey enter. Uwa Azara, ma if you want, if me, me una with my children, ma we ye ye gbe. Ama we ma wo wa gbe o. If me ya motor we ko, uwa me me ya. Una zu wa zuo. I tell ya o, I no be me get paper, but see the statement wey dem make, I for pretend. My women, any man wey dey pretend follow una. If una paper don strong, before una, if you see am, if una suffer for document, una come get document, eh? Before una give am to man, una go work. Plan your life well. Na make one of my friend dey plan life. When he yawa, she go deport herself go house. Good morning, Victor. All deported by Arewa. All those ones wey dem go dey say, Festus, you are welcome. I go pretend collect paper. We wa remain. We wa remain. Woman na pretend lele. We never, oh God. Ha, wa my yen story me. I dey talk, I get good story for Spain before I comot. Ima wodere, ima rama. Na make me dey free for this bongo. So all those statements una dey make say if to say if I wan pretend to do paper, to do contract marriage in a 7K, e easy to get 7K. Why person go dey with woman for house wey dey plan contract marriage? With the woman here, who about the pain, mama? When I call they use me take dey make parable say I go pretend. My brother, Mister Gogi, Mister Kwefua, Mister Amawu say you do any, I go see any. I no be all those women wey dey shame o. When you go dey suffer, dey smile. I talk, wetin make me, like make me dey hustle, eh? You are hustle, eh? Because me say three years I go hustle, eh? Me three years I go hustle, me take no sense. If I marry today, una know say, he me nie ni me I ti be gugun. Okpia no dame yo me. Okpia no mu egbe ni ma ya plan. No we ni me do yo me ni ma ya plan yo ge. Me ke bie no kpia ni me jena. Well, I'm the border. Am I waiting me? Mo immigration. No ye be no ma. Then when I go, me te do ye be no we. Where the reason, brother? Mary e be no we. Then when I go ya ni nya wo. Yes, na when you dey with people when e get country, you no fit collect paper for hand. Na me you be one, you sure say you pretend for me. Me, if I dey with a Diom, na me dey talk am. If I dey with a Diom or Oyibo, yeah, I go dey do egbe keka, dey lick igbola. E hotel ma la elatia, ogun ga gbe boni. Ogun ga gbe boni. Ogun ga e bi. Ebo agbe o. I come dey with Oyibo. Eh? I dey with Oyibo, Edioma, when he dey times two of my age. He do kono mo ta gente Edioma yo me gba, you come dey put Edioma sperm for my body. I dey lick igbola. All in the name of I dey find where to stay. Make dem say I go Oyibo. Ha. Why reason, my people? Why you make a statement to one? Where I for pretend follow proud mom. No ever talk that word again, oh. Yes, so thank you, my love. No, you use me take dey look una people. All those women wey no get sense. So if you follow me, you no miss road. Then only wetin I no go advise you make you leave better man. I no advise you. Follow no road. Our be anywhere. Abeg, people wey dey talk anyhow wey no get life. As since I come Nigeria, I no dey beg. If I no spend money a day, man I spend. I come here come work o. I come here come work. I no come here come flex. Now if I my free time, I take dey flex. If I no spend, say I no spend a day, I dey spend one big, the big one for one, no one measure am. One M, one M. Kuna M one idiot. Go come here, come dey talk to me anyhow. They use me take dey compare as idiot. Uwa agbe o. Why you make your ya me marry we poto se no pia, eh? Emi me ya o wa ku emi oro me ke wa me I dey, you know, see as I dey fight, say, bring my document paper, bring my document paper. If anybody when I want fight, bring my document paper, na my family. And if I ask, I not bring my paper, or he arrest, me my jail the business. Who was what? I say, na hamu wa were me magba. A family more tamu wa we. Agbe kame. All those girls wey dey use gbola take dey. If na some girls mumu jam that idiot because e be local popularity. Awa azejo, they go dey do pepepe na lose. When me lose, me na complain. Before I lose, I don replace you with normal sewe. After nine. So man, I no dey zuwa o. Dey zuwa for say, to say, I wan pretend. Look me well well. To put where wetin me gboa. I see when I was le. E try me. We to put where we me dey push over. Yeah, egbuefo. Now everybody that they mess up with me. Try me now. Mona, you for try me. Who e no come who me? You come all those women wey go just see man. Una know say the man he no get paper. I know say una no follow no get paper o. If una born before, if una born before, I know say una no carry aduro boy, carry aduro boy. But before you think of born, go and build your documents because they no dey predict life. I no dey fake my life. I no dey pretend o. When I no look me like I no be the most honest person on this social media. I never even showcase. Una dey cry. If I really showcase, who man wa ya man ala wa ta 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 wa wa ke gume kwa wa ka wa ka gbu wa gene. If I really showcase, wa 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 my partition. A BP wa mwe. A BP wa wa mwe. Wa zuo. More una go work. Women, if we before una follow man wey no get paper for that country where we dey. Una know as they be, forget pretending. Amela wolf way. Una don make mistake. Una no let I love you big bola dey deceive una. E no be say the bola talk a bolo. Why the quickia big bola and the quickia deceive una? Why try eh? Yes. Make una not try am. Una go work, work, go school, get behinds, apply for passports, get everything when it take you to apply for passport before you think to born for one egbo. Not be even born o, marry. Before you marry one egbo. Once you marry the egbo, go no go come no go. E be like your stupid ass. Eh? Before you pursue am, carry your bag. If na Canada you dey go, una not ready to. If una ready to frustrate person, una go ready to take risk. If una go dey save o, more una dey save o. Any yawa, carry your bag. If na UK o, go start life with your children. After na English country, na there be your last stop. If na you Canada o, carry your bag, go start life for there. Anywhere, if na Finland to go, ebeni gbe your bo. If you no see pikin, I talk as I go dey wise una. If you no see pikin, no renew. Talk like say you wan talk, say you come make that statement. If you wan pretend, who you wan pretend for? Before ma, you look this my eye like all those mugu. No man, yes, school emeje button. If person do una something, more una dey do am something. But before una give my paper, una just go school, build your paper. Any yawa say the man ready to collect paper come, may he collect am. Na that only that 1 year or 3 years wey they give am, na he go take flex am. May he come renew with your pikin now. If you no see pikin, they no renew paper for am. Na the idea I dey give una so. Omo na mi omo, I renew ebene. So if you don first born one or two pikin, as they dey turn our women to single mother in the name of document, you have to stop. Me I come first, my program continue. Move fools have to pick sense. Wa receive a sense by fire by force. What nonsense? What nonsense? Say if to say I won't pretend. You know who you won't pretend for. You know people when they look you like one important person. Then imagine me, man, you where my dey important. You know even important. Unless or zuo that you important to all those women when you come abroad, no you go gogi, where I get money, where I get call and puni o wa. Now those most stupid, useless, frustrated, made in Deutschland, made in Spain, made in Dublin, made in UK, made in no, never we no dey go house in the next. They go get paper. They go say I get passport, I get passport. Year to a year, 2 years to 2 years, 3 years to 2 years. I show what they no dey go house. People wey no get life, all those single mother by stupidity, ni gog in any when they find live video presenter wey go dey make them busy. Na they be. I don't build that, I don't build that. If you watch our women when they say when they make man for this social media, tutu flat in your boss say my brother. No be say na mateti why ya do wa without they no dey ask life contract me edene cash wa gbe o iye gbe ma wa gba hin. Wa worry I. Now they use me as parable. But I dey pretend. I dey pretend. I don't get money. I agree. I go me. I never build house. I never buy land. But una no make me vex. Una no understand. Una no dey mention my name. E get people when e go dey mention my name, I no talk. No use me as that stupid parable. Say if to say I wan pretend collect paper. You pretend collect paper for me, CEO of single mom, the voice of single mother, the voice of women. Me, and you come collect paper. Me, I come come and come see dey advise women. You come collect money for my hand. As na man dey give woman money. This thing wey e happen to me then, I know what I did o. I know what I did, and that thing wey I do am for, I get am. Na two things I do am for. Iwa mio. You no understand? Iwa mio. So my brother, everything dey matter, man. No reason my matter o. No your reason my matter. You no understand? My way ya gbera bani. You no understand? No mass of women, yeah, replace women for long. No mass of women. Me na get any selfie. Me ma, we ma dey pure water your women. Na ishe na. Una no say as I come for, una no ask me say who you leave children for travel. Na better person wey e be say give me nanny, pay for nanny for me. He buy me ticket, he buy me luggages. I wan pay you wow.